Ile nei tai au mātanga o fie sa moa si o wātunu pe leo te toi o whalofa mau whātalo whātu. Mālo le malanga manuia sa moa mālo le pale. Wha mālo le tau atai se ua wha mālo le whaatotoa whaafitai I lau tāpua inga. Aile nei tai au sa moa le atunu ue ia a fio maia. Eoi. Tala mai au ma maniu mai oi sa moa poto I le mota nei. Mota ua masani ai. Ona whiutanga I oi maa. Le tampo ua ai le polang. Ia ua lava. Le fia longa pui ali ina o lau tāpua inga. Ai mai se o lau sila whaafufonga. I mea ua tūlai mai ua tutupu. Ma le ano Samoa. Ia o mea o lo whapena o na tu I pea. Ia. O lo o. Leo mamoe ai. Finangalo malangona. O tā tangata ai maise o taitai o tātu Samoa. Ia. I tūlanga lawa e pei o na iai le avātū mane au mai. Ani le tae o Samoa se o atunu pele. Ia. Fo I lala vi inga o le tua o Sapota. Ia. Awe pea le whaamua le whaasangi. Ia. Le whaapolo le tātou whaamnu I atina. Awa o lele ua mwhai on tātou e wheiloa I Samoa ia I lumo nu. Ia. Le langi matafi, le langi soifua I loutou pa ia ma loutou mar. Ia masi uola whatauwa. Ia. Le aso le tae ao. Lele ua fua I mai ma whaupopo mai. I loutou soifua whalau ma lo tātou wola Samoa. Le vi ingalena. Le vi ingalena. O le tama o le langi. Ina uia tai. Ioutou au malu lima. Lea umwhai e Samoa. Ia on tātou e whiutanga I whiwa a ia. Solo la makanga ngi o niwa yaso. Ioi. Ele rei lea tua. God is good. Ruputo tino lea. Taltonu le au auna Samoa malau tāpua I whawhongwhonga. Ia. Olo iai I tāpua inga. Le pa ia ma le mamalu o Samoa poto ua vea le malo tele o meleke. Ona stete territory po o fea lava. Manisi o atunu o loutou leina tutusa. O le tae au pa ia le nei ate utou. Ia. O loutou whaasangi ai ma whaamua. Ulu Fale I malumalu tāpua ai. Ia ai mai se fo I so se whata whaitaulanga. Ua filifilia le tangata. E toa tuli ai ma ngaui ai. O tātou tuli vai, e mo mori ai I taulanga. I le atua, le tamale, ma le atua le ako. Ai maise o le atua le angangu pa ia. Ia le wasong fua mako I Aotearoa nei. Tali tonu o lo whapena fo I le. Tāpua inga I whanua le tātou atunu pele le tofi o oi mapari I tampo ua ai le polango mai le atua o Sapota. Ta beautiful Samoa. Ia. Au se talia. Ia. Atumotu o le Pasifika. Manisi atunu o le lolangi o le omatu leina tusa. Aso tusa ai a tonu e ese. Ia. I tūlanga I pei ona iai le tami o sanga ma le lalolangi la poto. I le taimi I hati oi. Ma le taimi I hati. Ia. E koso ka whala. Toso le tātou whala. Pe lava na masani ai lau tāpua I whawhonga ma lau sila mai moa. Ia. O la o tau au na masani lava. Ia. O pali I fio iwa a tau la mo le lua le tampo ua ai le pola. O motu ngā awha. O manatu. O le tūmu musu o le tāpua I ngā polo. Lea e mafuai sa moe on tātou whafsanga. I le aso ma le aso o lea vai asa ma lea vai asa. Leanga o le tāleni o le tofi. Ia. Na mai ele tua I lo whatoa. O te tu whono mo o tu alanga. E lo longo lau tāpua inga. Ai whamai lau ngā au te male au tua le launga pari I tai au le nei Samoa le atu peli.
Pamai o lai faalafi. E lana fionga i le minsta o whātoanga mawhai ngā whaiva. O ia o le teitei whono o le whātua tua i le atua sa mo o tasi le sunga i le Laauli a le mali atoa. Le mori mauola i le mata upo o lo laua ngopea. I la ngona mawhina ngalo o le atunu poto poto. E peo na fiai le atari i atu au. Ai le tae au na nei sa moai mtulanga e peo na umai ai. Se fina ngalo le sunga i atu Tuilaepa sa i lele maliere ngoi o ia. O le taitai o le hero pipi. O se tasi o whaipule o lo turi e sea ma sa turi e sea. El pan mena mamaru o le tātunu mo le lua tausanga. Mai le tu malo o le pa. Ua tusi ai lo na lima. Mai a whapea mai. O lo faalafi. E le sunga le Laauli a le mai e toa. Le sunga i a sem po Samuel sua. O ia o le mori mauola. Ua foi se finangalo o Tuilaepa Samoa. O le saogalemu ma le puipuinga. O le sunga ia Samuel o ia o le mori mauola. I le mata upu o lo tapisa i pea. Samoa poto malaua lunga i talanoanga. O ao malima o Leoleo. O le matanga luenga a Leoleo. Sa faita Samoa walau tapua i whawhongwhong. Wana o toa o le ngā luenga whaasalau ma le autu stala e tu alanga ma tu whono. Ai o wholinga mai ele o manofo le sunga i a Tuilaepa. I le mata upu le nei. O le fisili, aisa. O se finangalo lea o Tuilaepa. Na ia whaalia ma tu sia i le tusi i le whatonga. I le newspaper le Samoa Observer. Aso tōna i se fulma le ono. Ia ai. Ole masina le nei se fulma le lua te sema lua o lua se fulma le tō. Sa u whaitau ia. Lea ua vea sa moae. Ia. O aunga o aute o le autu o le launga papari i tampa ua ai le polang ai meshe le mata upu. O nai te si le fia mo tātu i loa. E leo sol muri ia i tu whono ma le tu alang. Ai olo nao te lenga sa moae i tau ni ngulua le nei. Muli mai o le ao iai se whaamtalanga. Se motu ngā awha whaatampa ua ai le polang. Ai o le tu musu. Ia ai. A ngā ngau tautua a mō tātou mātua le tapua inga. Le tapua inga pulatu. E kalo whai ngai o tua a sina manai o mātua. Ila o tau tapua inga. E le whaangaloina lava e pali i. Le tamapa ua ai le polango lau tāpua inga. O tua a sina mana i o mātua o lo lato pō le whala ula li ula. Tāpua inga le whepo. Le tāpua inga i whanua. Aia o tā auso sa i atu tuila mamnua se i o mai tutonu o ni usila nei, Ausitalia, Amerika, Israelu po ferata. Le tafa o le kelope. O lo e whaafonga ma e mai moa i li tā porkalani. O te toi whaatalo whatu. I la au tau tāpua inga mamana. Whaafetai tele. A wā o le upu tau tino. Wā e manu. Wā e manuia. Le whaatam soala inga o whaiva. Kiu te mawhaiva o ngā ruenga o lele sa whita i tunga i ai. So se sa moa sa ilimalo. Ona o la autou te talo. O le te talo whaiwhai pēa papari i la autou o ona. Papari i lo tau waratari. E lo ta mai o le langi. Ia iai lo manuia. Ina i o tua āma mātua sin sina mana lato tāpua inga.
o te toi o whalofa mo whātalo whātu. I lo tau pa ia ma lo o tau mamalo. Whaftai la inga salivi. I le lātou tāpua inga. Whare tui alo tala lei i so se nuu ma so se whioanga so se kālesia ma so se tovine. Le matango fie. O le whina ngalpa ia o le atua. No tau launga ina ma fonga ina. I le sapati le aspa ia u mawaya. Tali tonu papali i tampa ua ai le polango. Ua avea se fatu le lei e pa uifo. E whasusu ina i tangata kerusiano fonga ma whalonglongo pe oa ule nei e tau no atu. Avea o se la au e tupu e ola ma whala. Le fina ngalopa ia o le atua. I ta wholaunga ma le ta sanga. Whawhitai tele. I sunga i whawhianga inga. Sunga i whaifi au. Ia. O le au osi taulanga i a whionga i pātele. O i lato uma. E o lava i lau apostolo. I le whawhonga ina ma le launga ina. O le fina ngalopa ia o le atua. Ai utai e sa moa le atunu pele i le vaitau e le whaingofi. O le vaitau, o le whātua si nganga. O lo o tau soifua o maluonga. O le vaitau o whawhiwhianga. O le vaitau e whapena o na lui tau ai le whātua tua o le tangata. Le vaitau e whapena o na tongo whaiei le fili e talepe le fili e mu. O mafutanga i ainga, o matua ma whanau, o sos whalaputonga e o lava i ngā pa ia ale atua, ai ale ta whaingama. O leu puto tino le sa mua i le taumuli muli ma le matmata, ua tai ai i le vaitau e le whaingofi. O ina tātou whaatalia, a tātou whaanau nau ta inga sa mua ina ia whapeo na tātou tali sa paia. Le whaamana tuina o le soifua mai o le pepe o le Christmas. Ai o le vaitau e pitusili o na matamata ita ai ti aporo. Le vaitau le nei wa iai lo soifua whalau ma uola whatawa ai tā sāparita. Ai le tua mumusu. O le soso atu. Ma le pipi le mau al tā porkalame sa moai awalava. Le whawhongwhonga tā puai malau sila mai moa. Tautuana lo tā saogalemu. Ia. Ia ave le whaamua i lo saogalemu ma lo saogalemu. O lo ia te oe le tofa. Le moe le whaututanga o lo ia te oe le tomai le poto. Ai o le musmusunga le angang pa ia. I le aso ma le aso o le aitula ma le aitula. O taimi o le aso. I au la ngona ma u whala ngona. Tautuanga o ta saogalemu. E le whaingofie le vaitau le nei. Ai ao ina wha e le ta sa valinga ma le ta wholaunga sa moai. E tātou te vivi mō tātou pese. I vi inga ma pesenga o le soifua mai o le pepe o le Christmas. Ese le tau. Le anga ua tamuri i ai le asanga ma le wholauka. Mai lava i ai anuari o le lua o lua spuma le tolu le nei sāmoa. Se i tau nuu mai. I tai au ni ngonua. Tau tuanga lo tā saogalemu. Pe lawan tu alanga. Ma tu alalo atu pea le tā porkalame sa moa i lau tā pua i whafonga. E i tangata malana e whai o le tangata fo i malana pule. E a ngai i ai le soifuanga le olanga o lo tā iai. Ai wana o se tu alalo, o se tata longo. Ia, ma se tata lango a maa se whau. E whangu ai
oe Samoa la pele. Le tā saogalemu le whaamuamua lea. Ma fuisia. Talo fai. Talo fai maftanga mafanfana. Talo fai i le soifuanga ma le feofofutainga. Whamai sabu moe ma tō whai manu ai a tia e malai ai. I so se tai au, ma so se aso o lau soifuofolau ma lo wala sa. O le kasi so le ufaihi ko kere. E whai o i lato ua maule soifua i lunga o ala tel vave. O le ea o le sami o le lau il ele. O nisi foi ua ma vai ma motu sia maftanga mafanfana ono lima tete o le matamataita o le tangata ilo na uso a tangata le ano noa ua whanawai ma wai le soifua o ta tangata ai ole o tai e sa moai i se vai tau pitu sili o na whaatau ina ile soifuanga ma le ola o papari ia te oe mai tato uma. Le whanau o le atua. E se le kāpua. O le mafuanga le sa moe o manatu e le lei lava. O na o tata longo ia te oe. Ia oe. Leanga ua mori mawina ua vaia i mata ai mai se foi. O lau sila mai moa. Ua le misi ua le asa se aso. E soifuanga, tautuanga, lo tā saogalemu. Le whautauta. E whaatino ai le asanga ma le sāwalinga. E ua vea le nei krisimasi lua o lua sfumaritonu. O se krisimasi whaanonoa. O se krisimasi ma le whaamanatuina o le soifua mai o le pepe o le krisimasi i maftianga. Mai le ma whaangaloina. Talo whai li tāpua inga. Le tāpua inga sao lātou whiti ai le whala ula i ula ta talo i le au ma le po ina ua mai ma tetea. Ua le ngata i mātua o ainga o taito lua o whana. Ono o sa ilinga malo a tama whanau o le tātunu usa. Ai ua bea le vaitau o le pepe o le kirismasi. O se kirismasi whaanono. Sa mōmala tāpua i whawhontonga. Ina watu lai mai le whalavulawe na awhia i le soifua o tama whanau o le tātunu ui nā masina sei mai atu nei. Ia, i le stete ma le lau mua tau ta ua o le tenei titi o Vitoria i tutonu au Sitalia. E lei whaingofie i lau tāpua inga. Leanga ua le tasi ua le lua ua tele soifua. O tama whanau o le tātunu usao lātutu ua whanua. Ai sei malanga mai. E sa ili le manuia. Le atina ina o ainga. Le wha onga ina o alo ma whanau o le tofi. Na fua i ele atua i o lātou lima. Wautou wa ao mo lima. Taue. Talo whai i tāpua inga. Ai ao na tātou patpatia li tāu li manua nei lau tāpua i whawhonga. Ina ua taunu i whanua o lātou sā. I le aso na nafi sa moe sa o mata mata ma le tutoa. O te ioe sa e moi mawina i lau mai moanga sa moa i fsota inga whane i na po. Ina ua taunu i whanua sao i lātou e tofa. Na a fia lo lātou soifua. I whalawe lave whafo se i ala telu pare.
lea ua motusi ai mafutanga maainga matua nu ua fioanga e kalesia faalapu tonga ai ole mafana o mafutanga o nisio i lato ua tu faatasia i le saklameta ale atua o le faipoipo manai whanau fatu atu tupu ai. Ale sana ane te rea tolus fulfata usanga o le seifua mai le fioanga o sa fotu i le motele i salafai ua faipoipo o ia e fai le tolua e tasi si o lalo talo fai ua motusia mafutanga a pele amo ta pelu luas fulfata usanga o le soifua o le nei atari i mai le fioanga o le tongo i tungua Samoa ua fato fa mai a inga mamatua David Atonio ngā solonga luas fuma le fitu tausanga o lona soifua mai le fioanga o falfa ua sola e au noa ma se fato fa mai li tāpua inga pe fusi foi ma opo mai li tāpua inga ale tamā malitina o uso ma tua whawhine ma ainga Derek Amouta Peleti luas fulwaru tau sanga mai le fioanga o lofi ma whalewao i tū mua Samoa ua whātō whamai ono malanga le maliu mone oti e talo whai e le tuai o sapota le tinga le maftianga o whano noanga ua tali sapaia e le tapua inga i whanua. Le tapua inga a inga i mātua. O taito lua ma whanau o uso matua whawhine o a inga ma e kalesia i pa ia i le au whaingalong tutofia le atua o mafutanga whare au talvou, whare au whaipese, whare au manga, ma so se mea. Ai ale tapua inga a sa mo potpoto. Talo whae ua tani tui. Le loto whanonoa. Ai la so nafi sa moa ina wau meita wina o le upu moni. Se vai ngai ese i Fale o lo. Le malai ma le lau ele o lo iai. Le malai va lele wha vau ma lol dat nuu sa moa. Ina ua tau nuu. Le va ana moli ta ia tuai o la tu sa. Ai mai se. O tavale o ti e wha sa wha pena o na ngā solo mai mo la tu tino. Ai o lo talia. Ele pa ia o a inga o e kalesia e mai se o le kalesia so fatasi. Ilana fionga ile whailautusi o le fono e kalesia o le tātu malana fionga le ministra. O tupe o le tātu ai mai se o i lātou e anga i mai ngā ruenga whapaitaimi sa moa e mai na mori mawina. Ai alau mai moanga ma le matamatanga pari i tampo ua ai le pola. No o ifo i le loto maftianga. Na tangi le langona ma le mawhauwhau sa moa. Ma o whapea ifo e talo whai. O se kerisi masi whanonoa.
O se kerisimasi ua whaatumuina i mawhitianga. Le mana o ngā ma le moe mitinga. Le turi ngā sia ua se ai o le manuia i le soifuanga ma le ola nei. Na mafuai o na whaana nau i lato. Tu ua ainga. Tu ua lo tā tofi na mai ele tua o sa paota ta beautiful Samoa. Ai sei malanga mai manga i atu. I lea vaenga tele o le laulangi ma le malo tele o Ausitalia. Se isa ili manua. Ua le taulau wha moe moe. Ai le nei vaenga o le tā porkalame sa moe le ua tunu pele tawia. Ina toi wha mau inai. Le nganga wha alo alo. Le mori mori tai atu. O se langona wha tampo ua ai le polango. Ia iai le wha mawhanwhananga le tua. Ainga. O nai mātua. Le tāpua inga e ese le tāua. O ni uso ni tua whawhine. O se to o lua se atali i ma se awhine. Ia wha mai se. Le nganga o le tua o sa pota. Ma ia iai le wha mawhanwhananga. O le atua o sa pota. Ono le nuti momoia. O ti ngā ma whaanonoanga. Ono o mawhtanga ma whanau pele ma mai. Ai, ua whaato whamai. Ono le malanga le maliu ma le oti. Whaftai ilana fionga i le fonga o le mawhtanga. Ai kale sia tu whatasi. I le upu sa tō matau inai le aso ananafi le whalongolongo. A pali i le tampo ua ai le polango ai o te ioe sa whapena. Lau tāpua inga sa moai. Na momori ai le whinangalpa ia o le tua. Le whinangalpa ia o le tua na fofonga ina. E lana fionga i le whailau tusi. Ina ia whapeo na tafi e se ina ai. Le au pōngsa. Le anga utai ei sa moai. I le vaitau pito siri o na tāua. Le pepe o le Christmas. No tātou moe miti i ai. Mai lava i lulua i aso i anu mani lua o lua sumaritonu. A lea. Ua toe ono aso le nei masina. Ona tā tali sapaia lea. Pati patia. Le tā ua. O le whaamana tuina. O le Christmasi o le reitausanga. E whamauina foi le anganga whamau lalo, ma le anganga whaaftai o le tā porkalame sa moai a. Ina ua sa saa le lenga wha le maloe tau la mai i lana fionga le minsta o tupe. Da fionga i alau timu ia. Ue lese vai. O ia foi o le minsta o i latou o e olo ani mai ngā ruenga wha vai taimi. A war sa ilinga malo i fafo. Ai maisa o le tā whainga malo. Ina ua tau nuu i whanua o latou tino mo latou sa. E uina le toe ngangana mai i latou. E uina le toe vaia i latou ma ole a ngalo atu i latou. I mawhtanga mawhanwhana. Anai mātua ma ainga taito lua mawhana. A ole nganga wha malo ma le whaaftai lau fionga le minsta.
Wou tau whaiva. Alo filima, alo fi ao ma le whaatino ina o tiute mga guenga ma tōwhina. Ua tau nuu ai i o tā ele ma whanua mo le tātu. Sao i la tau e tō wha. Ta tonu fo i tā polkalame sa moe wale nā o lea. O lo iai fo inisi o tātou tau ainga ma ainga nuu ma fioanga. O motu sia lava ma ftanga ma fanfana ono le wala au pa ia le tua ile soifua mo le tātou wala. E ui na bea le vaitau le Krismasi ma vaitau whaanoa noa. Ia te utou wa whea. Ono le malanga mani o malauti. A o lalitus. Amu ia e. Amu ia e whaanoa noa ma maftia. A wai wha mafan whanaina auto. I oe sa moa ua atumu pele ua amata mea ai se wha matalanga. Se langono se tu umuso o se motu ngā awha whaatampo ua ai le polango i lau tāpua inga e mori ta iai. Le fina ngalo o purotu. Le tāpua inga nai tua sina mamatu. Ai alau tāpua inga sa moa poto. Ia wha maise le nganga o le tua. I so se ainga. O le tātunu, i le tāpua inga i whanua, tonu o New Zealand nei, Ausitalia, Amerika, po o whea lava e o lava i le nupa ia o le atua ia Israel. Tātou loto tele. O le kako iunga leo. Ai ia tautuanga ma oe. E tautuanga fo i mō pai. Le tā saogalemu. Ia e si la fia ma o iloa le tā saogalemu. Ese le tāpua. Ese le tāpua. Sa mola e tumu pere. A fia mai ala ia. Ia mai. Koso ka whala. Le aunga o auti. Le autu o le Paul Kalami i tae uliunga lua le. Le au iei ta wholanga mal ta sanga aso suma le valu le. Te sema i le tau sanga lua o lua sfuma le tau. Pui ka whiwhi. Ioi. O lea koe ongo aso ka kaunuu e sapo ma o sapo. E fusi ma o tari sa paia. Le pepe o le Krismasi. Ai whoringa mai tō sifuma le tolu aso. O na wha uru Fale lea oe mao. I le lua o lua sifuma le wha. Tātou anga pongi ma te talo. Ia wholau i langi maa. Ma langi ma te ngofi. Le tā sanga ma le tā wholau. Ai o le unga o te ma le autu o le la unga pari i kai au nei sa moai fai mai. O lo tusi pea le lima o Tuilaepa ma tu alanga. Ma fai loa sona langona. Ma ia fa pea mai. Sole. E lai o lai Faalafi. E le Laauli le mali e toa. E tai fono le whatutua i le atua sa mu o tasi o ia o le minista. O whatu anga ma fai ngā whaiva. O le tātunu u sa mua. Sole. Le moli mawola le sunga ia Samuel sua. Ka kusi lima kuila. Wale ngata lai long tu alanga mai whape mai o lai Faalafi le Laauli. Ai wai tau tino fo i o langona ua tusia, ma whaaleoina, ma wha saralawina. Ile nuspepa o Samoa opsena. E kasi al mea mau e saogalemu mai pui ngor kamalea. Le kamale sa avem pangka. Samuel sua. Wanga almkanga duenga Leoleo. Ole fa afsitele Samuel.
ai se Tuilaepa. Ai se lava o mai ai le aso sfuma le ono o te se manua o lua sfuma le tolu o whaali pea la ngono o Tuilaepa i mata upu. Ai a fai fo i o sila fia e Tuilaepa e tusa malona fina ngalo whaalia i tusi singa le newspaper mal tusi le whaatonu sa moe ua ia whaapea mai e. O lai Faalafi i e le sunga i a Laauli. Tu lau le fionga le minister. Ai sa Tuilaepa ua le vala awai le mtanga luenga o Leoleo. Sole, o ele whanakani malo leo te ta ua leo keiroa lai Faalafi ai. Ele Laauli ale mai e toa le mori mauola le mta upu le nei. I le hit and run. Le sunga i a sam. O e au mai. Le anga o leo ta usao e Tuilaepa. O loo Faalafi e Laauli. Ise Fale Talimalo i tutonu o le tata o le kāku muu Samoa. Le sunga i a Samoa le sua. O longo winga lai loa Tuilaepa. Ai sa foi le sunga i a Tuilaepa o na ia tau ana upea le mori mau le nei Samoa e mai ia whapea mai. I on la ngona whaalia. E kasi ale mea e malu ai le mori mau nei. Le kamai kiki rea sa avea mpao ka mumua. Leanga o tustusinga na. Ex-prisoner. O sa ola unga upa. Ise uka whare kungu la unga. Pewa kau. Yo, kau le leido lau lau whiwai le. O longa le. Yo, pana Tuilaepa le. E tasi ale mea i eilo na pui puinga malon sanga le. Wanga o lima lava. O Leoleo le ta nuu sanga. Esia. Ai sa le sunga Tuilaepa e tu alanga i bata. Samoa mana tapua i whawhongwhonga. E le fōura ngona o Tuilaepa. I la autou tapua i whawhongwhonga ma la autou sila mai moa ua le ngata i tustusinga i newspaper. Ai o sos Paul Kalame ma sos whātang noanga. A papastui, ia, ma le Fale o le tebolo. Ia po le tūsa o mai fo i ono langona. I no whanga o tapu vaitasi ai. Upu whai mo mea whai. Ale vaenga wha whai ale hero pipi. Pete sai so. Ioi. Ele fau i lau tu tapua i whawhongwhonga le tu alanga lava Tuilaepa. Ma kusi no ngalima i le Laauli ale maletua. Vai lava le makanga. Na ia tau tino ai tapua inga sa lailoe e Laauli. Na o lava ina whaaleo e Tuilaepa. Ma ia tā uai. Le suafa o se tasi o whaipule. Se tai o le tātunu. Na wala au i aile atua. Le awhionga i awa ele. E makau kia ngā le kusi o lima Tuilaepa. Na le solo muri ai Tuilaepa. Ua le ngata wa i tau le suafa wa ele tu lau le tapua inga. O le suafa, tu lau le anganga o le nei tai o le tātunu u Samoa. Ai na toi tau tino fo i e Tuilaepa ma tā uai. Leo o atu. O le awhionga le whalitua. O le ali whaipule ua wala au i eile atua. Le awhionga i atu pola mati mai vasa. E mtanga luenga o Leoleo whafsanga i markomsinga o Leoleo. Lami ang kupu. O mang kalimai e komisinga o Leoleo le sunga i awa pau. So le mnei e mako. E makere i whafsanga, e makere i karangoa. Ma la fionga le whalitua e reifo si me whapentu. Safa ita sanoai. E o mai kai au lingo luangi u whako ese Tuilaepa i nene. Ai lau fi whako ese ka malo. O lea lava e tu alanga ma whaari on langona. Ile mata upule ne. Tusi pea ma tua ia pea. Le fionga i le li minsta le sunga le Laauli al malito. Ai ua manino fo i le tu o le vaisa moa i tūlanga na umai e se fina ngalo o le fionga i le li minsta.
Tuilaepa. Ngai ngofo yo kafkafar ka ngoki e tua. O ai le winga o le whaamtalaka. Ka kuki le koe ngā kia I whakwala vai. Le hari ae o le mata upu. Le lau manu ia ma le tā uai. O le whaipule o whaleata le tolu, toa wha I ala le pule rimoni ai afi. O ia o le whailangusi. Ioi. O le vaenga wha upu whai. Ale hero pipi. Ao le makau kia ngā le meoro I el tāu liungaluna ni. Safa ita. O le anonga I tūlanga. O le mata upu. I fofonga o tai o le tātu. Ma fuisa. Ua le ngaka ia afia o le soifua. I le soa masola. Kia ia I pea I le alkele. Maliu fasi ai le atari I atua. Ai wala ngai ai matulanga. O le tau pule fa o le maliu maleoti. I min skala kapinga. Le la afia I malsunga le Laauli le Mario. Ale ala vai pusi eli mo Tuilaepa. Ya va pem. Sole. Le o enga ke Faalafi ia. Le sunga ia Samoa. O la ngona o le toi ina Samoa ma lau tāpua I whafonfonga le mai tau le whaitau. Le lai mo kua pā mauti ngoa. Ai sialang tanga duenga Leoleo. Whatever au I Tuilaepa. Olo I Talimalo lea. O I ngā lai Faalafi e Laauli sunga ia Samoa. Samoa ma lau tāpua I whafonga. E o mai kai ni ngolua. Le ai. O lo o malu pui puia. Le soifua. O le sunga ia Samoa le sua. Mori maua. I le maka upua ni o lo kako kuri au pui. Eo. Ua whaamatala e Tuilaepa I lea lava tusi le whaatonu tūlanga. Wa afi ai. Ia. Tamani ianga. O le sa avea minsta lango lango. O Leoleo ma Fale pui pui o le tātu. Ia, leo lo o afia I tūlanga I pe ona iei malanga atu. I sasa e I atu tuila ma malua. La fionga le aloni I afu pulaki. Fionga ka usko ingo kuila I pelangusi. E leo manofo fo I lato uma e lango lango. Ma tau ma fai e milo le tapua I fafonfonga le moni ma le ani o tonu le mga upu le nei Samoa. E fe ei makua lona. E oi. Ta tai ese le ami o tonu, ma le mea lo ta oto ai le moa. Le tari sao le mata upu ma le whaanau nau ta inga, o lau tāpua inga Samoa. Ma kaunga o le mga upu mkulai, ma moria. I la tau o lo a fia mtua ia. Ile, whamasinonga Samoa. Kele anga mga. Eo. O le foi o lo te e lava le whaipule o whaleata. Le tolu I tō wha I ala al pule rimoni ai afi. So le lei e le oa. Maria le tāpua inga Samoa. E mama le pule rimoni ai afi ma le toto tua. Eo. Ai lei tiki kupe o le ka ofa solo. Aisha. Aisha wale tula I ai tangata ilana te te. And the story. Ai ole whaatino nisi au wala e sa ili ai pepo o feo I ai le moni mau le sunga ia Samoa sua. Ma tawa nang pea le sunga ia se wanga oa I mkanga luenga o Leoleo. Morsil fia e lau sunga Tuilaepa le pule rimoni mai ma auto uma. E leo koe manu Samuel I mtanga duenga o Leoleo. Awane ngalo I ate utolu mtau. Ua whase e tuanga. Ua hands up. Ua kongi numa le solo. Ale min ska o Leoleo. Ma whalpui pui o le tātu. Conflict of interest. Le sotanga. Kongi solo. Awala minga. E fiu lava te te.
Ai fōringa mai le mata upu i au tau fina ngalo whaalia mo tau la ngona tustusia, ma so se mea tau tala no ai i le mata upu ni. So le, ele aila. Ele o se whakau whai po se whakau popo, po se whakau kalo le maketi, po se kamai kiki kaa, po se avkava le mafufau se tangata. Le tau o loa pe o papari. Rengo kia kua, le hai. Ua manino i au tau fina ngalo. Ai mai se ko muso a ka pua ingani. O le fai pule lafa. Ia. O se fai pule lafa. Ma o se fai pule, po le fai pule fo. Lenga so inga le akari rea. Ma mau mawai lo no la. Ala o mangingo. E fai fo i o e fa lele. Ai o le kaumuni muli ma mai tau. Ai ale se felele ai lama pēr i tio tala. Ai ole ase au te lenga o i tu atu o la ngona o Tuilaepa. E lai lava o ngā kaumu whai pēr. Rengai ko inga sa mua e whaali o la ngona ila mata upule nei ma kaumu whai e pui pui di mo. Awane ngalo. O masangi papastui siang amio. Awane ngalo e lau tāpua i whakamfonga sāma. Leanga e kasi ale mele kilo i eipuloku i la ngona Tuilaepa kai o lingo luangi. Se me kua kou. Nanu ko whaianga i Leoleo ai lelo ka kula o kamara. O kaunga wakula o akari rea. Wakula upo. Wa kaunga rest. Whai ese suenga. E whapena le ta mil sanga o upu malangona. Mea. E sa o tau tala i whapea e tāpua i whawhongfonga Samoa i se whina ngalo masalangona o Tuilaepa. I tu atu inu wa whasiringi a whai Tuilaepa. Ia, ele au vale lele pe pese mingi. Ia, ele whare o le kebo. Ila mta upu lava i a Samoa. Kasi akara Tuilaepa ngwhaima i ai. Kamai kiki lele wha vale a whawhawhini o sai. Seo kele o koe whekarangola ngā mea ua mamau kele. Ua mamau kele le mea ngai kau o mai. Le toi ina sa fia. E tu alanga i por kalame lunguari ime. Ai o leo ua whaalia son na ngona ma tusia. I le tusi la whaatonu tu inatu malolomi. Ali newspaper la Samoa, se va fai kau i e pari i kampo ua e le polango, ai ko musu mai ko inga kapua, inga malo maku. Ason, ele aila. Me sa me le fa ngau i Tuilaepa. Olai fōringa olai lu i mei Tuilaepa mkanga luanga o Leoleo. Sale. He no kua kou. Ioi. Kua kou whaianga kele. Nea ora kai wharkis masere kore waiero ka kure whangupo rea sa lau whakinga. O whakinga maka. O whakinga karinga. Ioi. O whea o iai le angeto. E a Tuilaepa e tusi le lima mtu alang Laauli. O oenga ki Faalafia. Le kamai kiki lea sa paong ka mua le sunga ia sa murisua. Se pe o se mea fia o latu langona e whailua o le paongo ta. Le ai ele i paong ka maloka sa muelu whapea u ngaoki e skaka. Ioi. Ele i soliko whanga sa muelu. Ia. I se maoka se whawhianga inga mas whaiwhi au. Le ai. Ele whapui whai Samuel ua oe. E whewa i walu apo mas ko lua o sesi ka maru. Se wangarang ka mai kenga mori. Ioi. Na whale pui Samuel. Ia. O lele lava o langa whasoa. Ka luat ko vai kai. Pea whai ngari makango e se ko ingo Samuel. Ia. I se mea tō tino se tastanga. Ele fase o kia Samuel skaka. Ele iso anga fo ia Samuel skaka langa pasi ka o kia. Ya, ele sa ki el kulu o poma. Ai. Ua manino ai Samoa i tūlanga le mta upu e pei on ka pisa pea papari. O Samuel lava.
o le mori mauola o le matau. Na va ai o na mata. Pupula o na mata. Tusia ma wha mawina le ta vale. Na afiai le ola o le atari. Ole nu mela o le ta vale. Sa vai. O le au whai o ka ngaka sai kongo le ka vale. O Samuel foi malana mori mau. Ngā o lava. Ele maota o le whai pule. Wha makala le lua skep. Wha makala le ka vale. Wha makala le kupe. Whio fofta. Wha makala kulanga umai pei o na tau pule pule ai. Ia o lavan maliu mo le oti. Ia fionga i minsta. O le kāpeneta le tātunu usa. O la lasa si mea kako ki koe whakali. Ai pela wana o tō whaafonga sa mua o tū alanga le tāpolkala. Ua mingoi sia kako muka. Mingoi. O le vi inga le nao le atua o sa pota. Ele tāpua inga o e sa mua pot poto. Le kāpua inga le mamoe le le whai mai ko inga maro mākua i puro. Hea mai. O tū alanga. Le anga o tau tino e Tuilaepa le tapisa. O la ngona whaalia i lunga o le social media i kaimini nei. I le mata upule nei. Tea kau mimilo i ai o la ngona. Ai wai e tau tino. Tusi foi lona lima i le sunga le Laauli al mare toa, ma ia whaailoa i o la ngona. Nga ke ilo le leian mea lai. Nga ke Faalafia. O nga ke Faalafia sa mwel sua. Le mori mauola o le mata. Sa mo malau tapua i whaafonga. I le nganga whaaftai o le tapol kalame mapali i le tampo ua ai le polango. E le o mamoe i lato. Ua whaangana ina i lato. O le nganga whaaftai na. Nei mea ane lau tapua i whaafonga. O lau sila mai moa. Fesili ane fesili ifo. Aisha ea papari. Aisha ea la fionga ia sa vea manangkango ava. Aisha lava le whekalanga ia siaka markauka ia e. Manisi fo i o tamali. O lo tu fono ma tu alanga. Ila mata upu le nei sa muhai se i o mai. Ila ngai fo i kai o lingo lua o le ka mafukanga. Malkampo ua e le polo. Sali. E sana ta pisa i le mata. Ole no? O le whanau nau ta inga e tasi. O le sa i linga o le ane tono. Le memoni. Le anga o Leoleo lo tangi mai pea. I Leoleo Fale ata. Le toto tu au. Kalo fai. Talo fai. Tapua inga nai a inga mamatua. Le tapua inga sa mo poto le anga. O se mata upu o lo laua lunga. I la auto tapua inga na mata upu nei. Ai mo mori le whaaftai a papari ili nei. Le kama po ua ai le polango sa mo. E whaafkai Tuilaepa. Whaaftai lo langa langa maa. Yo. Koe kiki ala nga i lo aka o lo ila lo maa. Ua whaangana ina auto. Ai olo ta lia e sa mo poto. Langa oe sa aven pan mia o le. Sa e ka ia sa moa ile overluas fulu kausanga. E misi a koa se wha lalo longa. Se whato e senga. Se tauane ai se whautuanga mo mori atu i ate oe. O oe o koe urukai o le mawaka whongo sa moa ma le whale. Ma le whono whaitu la whono e atu. Sali, misi ako. O la whonga sa e la lafo i le atu. La lau le mativaelo le atu. O le ngā maringi. Lau wa vale le whaafonga anga le atu.
kaka o le Samoa sa ili malo i fafo mai o Samoa kaka te o ia pari le tau la lau kaka la lau le mati velo ai ponga ivi o moa Samoa popo what the hell e leo ane ai se whaato whala inga sa ilele mali ele ngoi se tu mumusu as tangata lofa ia te oe se whato e senga i se upu se tasi e te o mai ai tā pua i whawhongwhonga asa pawa ia sa veua ele mea fa ngā sua ele mea fa parpala e ia tanga mea leilunga se mea wa ila le fa fonga sa wa no foilo foi le tapo inga le atu ua malama le atu io wala moto wala ole uputo kino e o koe vale ana ku io ele o sea ku ufo ko koe ka un fai e fa se pe fa valea ua malama ua poto e ata mai samo poto mai lava il tapo inga i tua asin sina se io o lava ina ua whaanga naina leo ngā tū pulanga ma se pito i titi o au tinifu no whamaile au ngā au te male au tua le launga pari i tae o nei Samoa o kusi lima Tuilaepa whailoa e Tuilaepa o lai Faalafi e Laauli ma o lai Faalafi e Laauli le sunga i ase ua langa foi Tuilaepa i a Samoa kasi ane ke maru i le puipuinga oe malau saogalemu i le kaiminingi ngā mkanga luenga o Leoleo io la o mkanga luenga o Leoleo Samoa ngai koksir fia mo kakuino mai lava le komsina sui komsina o lau fai fuspa o lau fai fa fai pupa tu lo fa fonga Samoa se fa ngā solo mai i la tō lo a fia i tūlanga lu tāu pūne one ngalo e a fia uma o tō i le tau mawhaipea e nā tia ma puipuia le tangata na ia whao ina ma solia le soli ngātu lafono ai o le soli ngātu lafono i tūlanga i le maitau le tampo ua ai le polango soa, sola, le kū oki kangaka koe soli ka abali whangor kolo saka o se makua whasi o tangata wha moi Samoa malau tāpua i whawhongwhonga malau sila mai moa tau tuanga lau saogalemu wha moi i le tua malo nā ngāga pa ia e tai mua muri au ia te oe mapari i le tampa ua ai le pola ua tai ai le vaitau vivesi o tai ai le vaitau pisi o tai ai le vaitau o le soifuanga e ki tifa whaakasi lava le lei maleanga e vaitau ua tupu malau siusi ai le ola tu lua o le saito ma le titania aso suma le valu koe ongo aso tātou patpatia ma whaamna tuina le soifua mai o le pepe o le Kirisimas ai o le tatalo pali i e lo tamai o le langi ia o mai lau file mu ia Samoa
Lilingi mai o manuia ia Samoa. Ia lau pui-puinga. Ia Samoa mo tangata. Whaftai lo tari eina le tu whono le tu alanga I tono o tu mota mo tu lawa I nei tae ni ngulua Samoa le atu pele. La fo I se upu ala vale se whamtalanga ua le tau tamari I lau tāpua I whawhongwhonga o seanga o le tu sai ma lau sila mai moa I a pali I mal tāpol kalame whaiwhaipea. Whamangalo le au na whatau. Ai ia mana lau tāpua, inga mana lau whawhonga. Ma ia iei manui o le tu. Mai maunga te tele o lava I maunga iti. Tai tai o le tātunu, tu tuilama manua. Tai tai Fale kalesia. Tu tonu ma whawho. Lo au ainga whawhkai. Lea. O le makua mingoi au sia kako wa mi o le kai au minua. O lau lang sua, o to au whare. O lo ko kufa ko ka por kala e ma eu upto tino na ya o lo o minga o le big thanks o omi ave o ma mempa e ma kautia lo to wanga le lei ma la o to lango lang sua ya pali I nei au na fata wa e mawai pe manatu e fatino ai le tāleni e le tanua na mai e le tua o sāpauta. Pari, au, tu whonom tu alanga, e lo longo, le tāpua inga sa mo poto. Whawhitai ma ia whamanuia, le tua I ate o tu koma. Ka whiro I siskai o mumu mai, le hai lawar ka kaipi. Ai mai te nei Samoa, ia, la auto o ona masani nei tu alanga tu fono tono le ai o folaunga au kilani ni sila. E mori ta iatu le upu mal fa am talanga I mea sa tupu o tupu. Ma mea o foli mai o le atu. Pari ile nei fio I wa ataula. Tongia tango ia e ngā amo le lua. Ma motu ngā afa. Whakampo ua ele polango. Soifua Samoa.